pabilo masuk mencubo sanang badan tagamang si dagang malang. Lai dicubo pulo bacan do orang maminang sanang pabilo nyo datang alun tantu kasiang Allah pai badagang ko untungmu jualai kasana. Asa semakin langang indah baurang utang salili pinggang nang kadihadang kama kaba tenggang najali pasalangang indah baurang kini ditambah pulo dilarang pulang wabah musibah pabilo nyo hilang tak pasorayo di rantau urang. Lai dicubo pulo bacan do orang maminang sanang pabilo nyo datang alun tantu kasiang Allah pai badagang